Yn y cyfamser yn Stadiwm Principality, mae'r dinasyddion disglair yn chwilio am bobl gyffredin i ymuno yn eu cynhadaeth i ddod yn dinasyddion disglair. Arweinir tasg yr wythnos hon gan Gemma, a mae uwchbywr yn cryfder. Mae Gemma yn credu i fod yn ddinasedd disglair bobl gael corff iach a meddwl iach, a mae'n dweud ei bod yn bwysig bwyta'n iach a ymarfer corff yn aml. Yn anffodus, nid yw rhai pobl yn bwyta'n iach ac nid ydynt yn ymarfer corff o gwbl. Mae Gemma yn credu bod gwaith tîm yn wych ar gyfer annog ffordd iach o fyw. Mae Stadiwm Principality yn lle difyr lle byddwch yn gweld llawer o chwaraewyr rygbi ffit ac iach. Mae pobl yn mwynhau gwylio gêm rygbi a gellir ei gweld yn gwenu a chefnogi ei gilydd. Hyd yn oed os bydd Cymru'n colli, mae pobl yn ysgwydwylo ac yn ffrindiau o hyd. Mae'r cyngor lleol yn darparu gwybodaeth i sicrhau bod bobl mewn cymdeithas yn ymwybodol o fanteision bwyta'n iach ac yn rhoi llawer o gyngor i bobl ar ble i ddod o hyd i opsiynau iach a lleoedd am ddim i wneud ymarfer corff. Mae rhai pobl yn hoffi bod yn rhan o dîm a gwirfoddoli eu hamser i helpu eraill i gadw'n heini ac yn iach. Mae Gemma mor falch o'r gwaith y mae gwirfoddolwyr yn ei wneud, ac yn rhoi darn arian hapus eiriaid i bob un. Ydych chi am fod yn ddinesydd disglair? Pa bethau gall pobl ei gwneud mewn cymdeithas i sicrhau bod ganddynt gorff iach a meddwl iach? Gadewch i ni gael gwybod trwy dderbyn y cynhedau lles yn eich llyfr gwaith Dinasyddion Disglair.